ma yi. Avbe ibiẹka ni gualọ edede khian, u wọrria. Bu Iyore, Iyore a mu okhuo ne uwa, avbe ikhuo ni ho uwa ni rre odọ, ni yan ne uhe ne uwa. So, u bẹghe my lovely sister, irẹn wẹ. So, okhuo na na very nice woman. Iyore te la Ẹdo. Wẹ a ghẹ ẹbọ ni na ne iran tie ne okhuo na na, Iyore na, oghian ọba na. Ọ wu wa ghẹ lele, wa, vbe imẹ ya zẹ ne Ẹdo ẹ. Wa lele. Ọ wu wa gue ru. Wa gue ru. Wa gie la wa wa. Wa gie la wa wa. Wa lele mu obọ. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi gue ru, ne ọ ghi la wa ẹre, ne ọ ghi gie la owa, ne ọ ghi lele mu obọ, ne ọ ghi gue ru ọse, ne ọ ghi gue gie. Ogun ọba gha gbele uwa ya, ẹbọ ne a viọ ladian vbe Ẹdo ni ọ gha gbele uwa. Ọ gbe uwa, ọ gbe Iyore, ọ gbele uwa ya, ọ gbele uwa hia. A viọ ẹbọ ladian egbe, egbe na suan, wa hia fẹfẹfẹ, evba abọ na la uwa egbe. Egbe agbọn egbe emwi ma i re ọkhu uwa. A viọ ẹbọ ladian Iyore na suan, a guọ ne ọ gbe ẹro vbe agbọn, ne ọ guọ la ẹdin, ne ọ guọ la ẹrinmwi, ne ọ de vẹ awua, ne ọ sa lua vbe agbọn. Sister Ivie, wẹ vbe tie ẹbọ. Ẹbọ na ya ọghe oghian ọba nọ, ọghe Iyore nọ. Ọghe oghian ọba. Yes, you can, but wait, you see. My sister, avbe oghian ọba ima wa tie ne iran o. Avbe oghian ọba ima wa tie ne iran. Ijo, wa rẹn wẹ twist wẹ kotu rre, u na rẹn wu pure o. Wa rẹn wu pure. Wa rẹn wu pure, u deba ima. A wa tie ne iran. Wa rẹn ti avbe ẹbọ ni o, aro mẹ ti. Ẹhẹn. Wa rẹn wu ma pure. I'm not used to it. Okay. Wẹ vbene uwẹ ye na na jẹ butter wẹ khin, vbene ima na ye na na, ima wa khara. Oghian ọba, a wa khara. A je gu mu. A wa khara. Ẹhẹn, wa ru ladian nẹ. Zẹgẹ te mi ta. Sister Ivie, Abọdi, our family. Eo, iran wọ ọghe mwẹ ye mwẹ ye. Iran wọ. Na wo wo nọ, ẹghi irẹn sẹtin mu ẹbọ gbe oghian ọba mwa na, irẹn sẹtin mu ẹbọ gbe oghian ọba Iyore, irẹn sẹtin mu ẹbọ gbe oghian. Wa tuorre. Iyore, oghian ọba, ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rua o. Fire go. Ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rua o. Fire go. La wo wo, Iyore, bukpọn. Bukpọn ne a dẹghe vbene a khara wẹ ye. Ne a dẹghe vbene a khara wẹ ye, wẹ ba bukpọn ghe. Wẹ bukpọn. Wẹ na gie okhuo ọba vbene uwẹ ye. Wẹ te la Ẹdo na. Ọmwa ne uwẹ gie Ẹdo ne ọba ọ ye. Ọre Ẹdo, ọre Ẹdo. Uwẹ fi eghi kebe. Gie fi eghi kebe, ẹ i kebe uwa fi eghe Iyore, oghian ọba. Oghian ọba. Gie fi eghi kebe wẹ a. Ọdafẹn do gu ima wẹ wa fi eghi kebe a. Ovbi ẹre wẹ emwi ne ọ ya ghọghọ. Ọ ma mu wẹ rhirhi ma gbe kuọ wẹ, wẹ na ladian. U na body shame ẹn. Wẹ ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rua o, de te u vbe la agbọn fo na, ẹ vbe da mwẹ na. A vbe mu ẹbọ gbuẹ, a vbe mu ẹbọ gbuẹ vbe Ẹdo, wẹ gu wẹ ghi la Ẹdo ne ọba ye. Ẹdo mwẹ ne mose mose, wẹ a khian na do ma sun uwu, wẹ ba khian, wẹ ba wa sẹ vba ghe. Ne u ghẹ vbene iran khian ru wẹ, oghian ọba, oghian ọba. Ọ ma mu wẹ rhirhi ma gbe kuọ wẹ, u na body shame ovbi ẹre. Hẹn? Ọ gu wẹ la nene Ẹdo, ne u tu wu, ne u gbe ọvba agbọn. Dọmọ nene stretch mark. Okhuo ne ọ biẹlẹ nẹ, ọmwa ne ọ i biẹ nẹ, even, you don't even have to be big. Ọmwa ne wẹn ọmwa stretch mark. Ẹ na ya gie ọmwa. Ha! Wẹ ne ọ gba egbe. Iyore, ọ rre wẹ egbe sẹkẹsẹkẹ. Uwẹ na vbe a miẹn unu ne vbe ya gie ọmwa. U ma ya gualọ otọ ne gbuẹ. U ma ya gualọ otọ ne gbuẹ. A wẹ u vbe wẹ IVF, ọ ma ye la ọ. Wa ye ba je. U ma he nu e je Iyore. U ma he nu e je. Wa ya gie ovbi ẹre. Hẹn? Ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rua o, ne u tu wu vbe agbọn. Emwi na ni ne Iyore ru ni ọ i da mwẹ. Emọ mi ni vbe ladian ne ọ ya mu ogun gbe Iyore, ne ọ ya mu ogun gbe ọhun, ne u gbe vbe agbọn, ne ọ ya mu ogun gbe. Hẹn? Wa ma mu wẹ rhirhi ma gbe kuọ wẹ. Hẹn? Vbene okhuo ni mose sẹ. Sister ni ghi mose. Ovbi ẹre wẹ, ọkhọn nọ ma khuọnmwi, eh? A miẹn wẹ ne ẹ stretch mark. Wa ye wẹn ugbẹn sẹ stretch mark ladian vbe egbe uẹ. Mostly wa biẹ nẹ, ugbẹn sẹ ne ọ wa rhan, ọmwa gain weight, stretch mark ladian vbe egbe ọmwa. Emwi na vbe ya gie ọmwa ni khian Iyore ne oghian ọba. Emwi na vbe ya gie ọmwa nua. Ne u tu wu. Okay. Mama lagbọn fe ne ọ guarra o. Wẹ ma rẹn ban, du wa sun uwu vbe nene video ni nu ni. Du wẹ a lo vbe la vbe u ma hẹ. U na so ne u tu wu vbe agbọn. A wẹ ne ọ khian ladian, ne ọ khian do gha tama ọmwa vbene ọmwa ye hẹ. A wẹ, wẹ lagbọn fo nẹ. Mẹ ma rẹn vbe ọmọmọ, gia vbe vbe ọmọmọ Iyore. Wẹ ba vbe nẹghe dọ, disan ladian vbe uhe. Wẹ ba vbe niẹn egbe dọ vbe ladian. Wẹ vbe a gie ọmwa, wẹ ne ọ ma rẹn lagbọn fo. Eo, ọ da mwẹ nuẹn egbe Iyore, ọ da mwẹ nuẹn egbe. Wa, u na do a fi, u do a kpa mi sikan yan, vbene okhuo ni Moses, ọ na kpa mi sikan yan. I ghi, emwi ne I ghi ye ti, ọmwa, ọ do a rro vbe ivbi Ẹdo mwẹ. I like yeye. Iyore ọ vbe Ẹdo, I ma ke ne ọ kere, a wẹ iyeke orhiọnmwẹ kere, a wẹ iyeke orhiọnmwẹ mwẹ, ọ kere ovbi Iyore, ẹ ọdọ ne u kere yeye. Ovbi igue dan, ovbi igue dan, ovbi igue dan. Ne u gbe vbe agbọn, eh? U zẹ lele ovbi igbo, lele ovbi igbo, lele ovbi igbo, ovbi igbo, ovbi igbo na ya wa ya khian ne kherhe ne ovbi a gua, igho ya fẹ ne u khuan, u mu ne ovbi igbo. U ma tota ne u re ne egbe uẹ, u ma tota yu ghe egbe, ne u ghe egbe wẹ sẹ, ne u re ne egbe uẹ. U wa, ẹdẹ i wa gbe, u wa kie phone, u lẹ TikTok, u mwẹmwẹ yo, mwẹmwẹ yo, mwẹmwẹ rre, mwẹmwẹ rre, u ma gualọ vbene ọmọmọ khian ya tu vbe owa wẹ. Oghian ọba Iyore, oghian ọba, oghian ọba. De te vbe fo ne ọ be Esther ni, ne ọ ya mu ogun gbuẹ, ogun ọ mu gbuẹ Iyore, wẹ baba ne ọ wa yan, gia dẹghe uwẹ, uwẹ yo ni wa dẹghe. Gu mwẹ dẹghe ẹre, ne a ghe vbene ọ ye, e ya ye sakansakan, e ya wia. E ya wẹ, ovbi igbo zẹ, ovbi igbo zẹ tu lasẹ yọ, tu lasẹ yọ, tu lasẹ yọ, wẹ, ọ yẹn mwẹ emwi yọ na ya ru. Ovbi igbo, ọ na dump you, ọ na mu wẹ fua. Ọ wu wẹ kẹkua, ọ wu wẹ wia. Oghian ọba Iyore, ọ wu wẹ wia. Wa ro udu, wa ladian. Wa, ge, e ya wia. E ya wia. E ya wia. Ovbi igbo, ekene ovbi igbo na vbe mu wẹ fua. Ekene ovbi igbo na vbe, ovbi igbo na vbe mu wẹ, ọ na vbe mu wẹ fua. Oghian ọba. Ekhue vbe ru wẹ. Uhe vbe ọmọ rre, ọ vbe vbe tan. Awa, ani ọkpa wu wẹ kẹkẹ, wa wia. Wa wia. Ọ wia. Ọ wa wia. Ovbi igbo vbe gualọ ọmọ vbe obọ Iyore, abu uwa ma ovbi igbo ne ọ ka biẹlẹ nẹ. Ẹ ọmọ ovbi igbo gualọ vbe obọ Iyore, ighọghọ e. Ọ ghi zẹ rhie igho Iyore, rhie igho Iyore, ovbi Iyore na vbe a bọ owa ye otigbo. Hell, baba. Iyore, u ghi zẹ khia, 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 igho wẹ ya fẹ ne u khuan. Avbe 419, avbe emwa ne u fi igho, u kue ya kugbe, u na bọ owa ne ovbi igbo, avbe miẹn egbe vberriọ nia, ovbi igbo, ima, u ovbi Ẹdo. Ọ wẹ irẹn mwẹ class. Igbo vbe mwẹ igbo, igbo ne ọ vbe ya mu igbo, igbo a wa miẹn nene igbo. Ọ ye dua, ọ ye vbe winni. Ọ ye vbe winni. Esu igbo ba yo. Igbo, igbo, ẹwẹn wọn nene yan yo vbe vba gha nene ugbẹ. Ọ vbe vbiọ igho vbe ne ugbẹ pun. Ọ vbe vbiọ igho vbe ne ugbẹ pan. Ọsùn iyo vbe dan. Ọsùn ne Iyore. Ọsùn nẹ, ọ vbe ladian, ma sẹtin vbe wẹ, ẹgui o, I ma ta ẹse, ẹn. A wa wẹ, yọn, yẹn mwẹ, yọn khian kiọ ẹre. Wẹ kiọ egbe uwẹ nia Iyore. Wẹ find a solution egbe uwẹ nia. Wẹ find a solution egbe uwẹ nẹ. Ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rua o. Ne ọ ye fi ẹtẹ. Gia vbe vbe ọmọmọ vbe owa wẹ. Gie, wẹ vbe a ro enegbe vbe ẹdẹ a gbe. Wẹ ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rua o. Wẹ ne Iyore. Mẹ ma rẹn ne uwẹ ye ru vbe agbọn. Mẹ ye ra ye ru vbe agbọn. Uwẹ ne ọ kẹkan, uwẹ ne ọ wia. Iyore wẹ baba ne ọ na ghe vbene u ye. Iyore wu nẹ nian. Ọ wu nẹ nian. Baba wa o. Wa ya bava. Wa ya bava. Wa bọ khian, wa bọ khian. Lao, wa mudia ni hi ni Iyore ke tuorre o, wa lao. Oya kalẹkua. Iyore, wa fian emwa na o, wa ni fian ọghe Iyore, wa vbe a fian ọghe ima, wa ta gẹgiẹ, ọ ghi yan ọkpa khekhe na fian. Iyore, ọ wẹ, ọmwa ne ẹtẹ rrọọ egbe, ne ọ ma bẹghe ẹre ne ọ gualọ ọghe ọmwa vbe. Iyore, okhuo ne ima ya hio vbe Ẹdo, okhuo ne ọ mudia khẹ emọ ni ke ẹvbo ebo rre, iran do welcome iran vbe airport. Ikhuo nẹ, ne ima ya hio e culture, ne ọ ma gie culture ima dee, ne ọ ye rre ukpọn vbene a ghi ye ima vbe ẹghẹ nẹdẹ. Ikhuo ne ima ya hio vbe Ẹdo, ne a ru party o, a ru marriage o, iran ọmwa ne ọ ku. Wẹ na mu ẹn rre, u na zanzan vbe social media. Iyore, ne uwẹ na mwẹ, ọ wẹ ọmwa ne ebo wẹ, if people that have nothing to lose, ne uwẹ ma na re mwẹ ọmọ, u mwẹ emwi ne, u mwẹ ọmwa ne ọ ya gbe ovbi uwẹ vbe ru emwi, ọ wẹ na do avbe ẹki ne uwẹ do na. Iyore, wẹ ne ọ wa di imoto mu ne ovbi Igbo, wẹ ne ọ gha friend ebo, na friend ovbi Igbo ba ẹre. Isan wẹ ya ye, oni isan wẹ ya ye sẹkẹsẹkẹ vbe life wẹ. History wẹ ọ kpọ vbe ya, ni ọ nọ ma secret wẹ. Wẹ ma kpẹtẹ ne ọ rre uwẹ egbe, wẹ na ya gie okhuo ba mwẹ stretch mark. Dọmwa ne stretch mark rrọọ egbe vbe agbọn na wẹ ne ọ ladian, a sẹ egbe okpia. E stretch mark emianmwẹ vbe nọ a Iyore. Wẹ na wa mu okhuo ni rre, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, wẹ ma, igbava ẹre, ọ lele ebo kẹkẹ vbe ovbi Igbo, u ma miẹn ne ọ rhie wẹ ye owa. Okhuo ne ọ biẹ, ne ọ mwẹ ọmọ, ne ọ mwẹ ọdọ. Eo, ekhue dẹ mu Iyore, wẹ emwi ne ọ da mwẹ vbọ, avbe iran ni ya tota vbe ikhuo ne ọ look date, ne ọ yin uwu ma small small boys vbe TikTok, ni ya tota ye platform ọghẹ, ẹ i blame. Iyore, you should be ashamed of yourself. You are a disgrace. You are a disgrace to womanhood. Ekhue Iyore ọ mu imẹ, because she has nothing to lose. Iyore have nothing to lose. Ọ ma biẹ, a miẹn ọmọ vbe iyeke ẹyẹn, ọ fi wẹ iran igbe ka rẹn gbudo, because irẹn i rrie Ẹdo, irẹn ma biẹ ma wẹ emwi ne ọ ru, a ya gbe ovbi ẹre yọ. Iyore, iwe ẹ i ya gie asẹn nuẹn o. Emwa ni kpe obọ lele Iyore asẹn, asẹn kẹkẹ vbe ẹbọ na tie ne Iyore, ọ lele uwa hia, wa ma na ru ẹwaẹn ne uwa sẹ woman ni rae, ọ lead uwa to early grave, because she has nothing to lose. Ọ wu ya agbọn nẹ, dead among the living, ẹ i Iyore khin. Ọ rẹn ghi rẹn vbe woman ne ọ ya biẹ, ọ rẹn ghi rẹn ghi biẹ, ọ rẹn ghi rẹn vbe rhọkpa ne irẹn khian lose, because okhuo ne ọ mwẹ ọmọ, ma vbe okhuo ni khian ladian, ọ ma tie ẹbọ ne vbe ọ ziẹ, ọ mwẹ ọmọ, ọ mwẹ family, ọ have something to lose. Ọ sẹ ne ọ ma na retaliate tie ẹbọ nuẹn werriegbe, ẹ to muan wẹ. But ne uwẹ na mwẹ ọmọ, u mwẹ emwi rhọkpa, wa vbe tuẹn rhọkpa ẹku, a miẹn uwa, a miẹn wẹ miẹn emwa rhọkpa. Ọ siẹ ne u na mu emwa ladian zanzan iran. Iyore, u ma na ya apologize ma okhuo ni ukpo na ke gba. Emwi ne ọ sunu da wẹ, u fi wa tie ẹbọ nuẹn, ẹbọ ni na tie nuẹn ni, ọ siẹ ne u na gbe erhan gbirri na. Ẹbọ na tie nuẹn ma wẹ ne u wa fian wu. Ivabọ ivabọ, u khian de ye ẹtin, uwẹ khian wia vbene a gho ukhọ, ẹ bi ima ni vbiẹ do, erriọ ya suan gbe. Eo, emwi ye bun, de ni ka mute nẹ, I rre owa. Wa ya bava o. Emwa ya, Ẹguiye, emwa ya ni wa lele khian ni. Bo khian ye. Emwi ne ọ si eni na lele Iyore kia, Iyore ne oghian ọba. Iran ghi Iyore ma biẹ agan nọ. A kha Iyore a wu iran mẹ kene a vbe a ga ne iran donate nẹ vbe ikhu, vbe ukhu. Iran vbe a ga vbe bed vbe ukhu. And sister Juliet, emwi ọkpa ni a tama wẹ, my sister. Iyore kẹkẹ, oghian ọba ne ọ lele khian na donate una vbe igho ni, my sister, ya gbuẹ egbe. Iran na donate una vbe igho ni, ya gbuẹ, my guy. You talk about my sister. Ya gbuẹ, okọ a wẹ. Ma gha miẹn wẹ vbe platform ni wa. Wẹ ne collect igho vbe picture rre, because ma gha miẹn wẹ vbe platform ni wa. Wẹ ne try. Wẹ ne try collect anything from Iyore. Mama, ọmwa mwẹ sẹtin gbe ọmwa gbe ne ọ ya rhie vbe owa oghian ọmwa, oghian ọba. Kakabọ, oghian ọba. Kakabọ. Wẹ ne ya, wẹ ne ye sẹkẹsẹkẹ. Uwẹ ma gbe, ọ ghi gbe na fi wẹ a ra. Uwẹ ma gbe, uwẹ, ọ ghi gbe na fi wẹ fua. Ọpọ nọ vbene u zigho nẹ sẹ, ọ na wẹ emwi irẹn ya, wa wẹ vbe a ya ru yi, ọ na bọn wẹ, bọn wẹ, bọn wẹ mu fua. Bọ wẹ mu fua, oghian ọba, oghian ọba, uwẹ ne ọ wia, na wẹ ye sẹkẹsẹkẹ, na wẹ ke, ukpọn. Na vbe vbe unu. I rre iwinna la ọ, because I only mu ẹbọ. Ogbe ma guan. Oya, kalẹ kua. Kalẹ kua. Iyore, egba kpọdẹ gbe ọkhọ. Isẹ. Egba kpọdẹ ọkhọ. Isẹ. Okhuo na ma rẹn ọkpa ne ọ ru wẹ, ọ ma he ladian vbe social media one day to insult anybody. Iran wẹ, vbene u ya yo oya ne okhuo na, emianmwẹ ọ khian la wẹ obọ, khian la wẹ owẹ Iyore. Egba kpọdẹ, isẹ. Adamẹ wa ye na, ẹ na mu ẹbọ gbe Iyore. Ọ gha te kọn ọkhọ gbe mwẹ ne I salọ ya do sukpo, because nẹ, erriọ adagbọn wẹ khian gha ye do Iyore. Egba gbọdẹ gbe ọkhọ, vbene uwa khian, oghian ọba zẹ mu ẹyi wẹ ne erha u khian gha khian ihunmwu susu, uhunmwu ne ọ wia vbe uwu ẹbu, a u khian Iyore, and uhunmwu ne ọ wia ne u khian gha khian for your rest of your life. Egbe dẹ gbe ọkhọ. Vbene u ya si epe gie okhuo na, vbene u ya si obalọ gie okhuo na, vbene u ya si eve ye okhuo na egbe, eve ọ khian la wẹ owa, ọ khian gha la wẹ gie owa, isẹ. Vbe asọn o, vbe avan o Iyore, egbe dẹ gbe ọkhọ. Because ma vbe miẹn eke ne emianmwẹ, a stretch mark na vbe emianmwẹ dẹ. A stretch mark is a natural thing for anybody, even okpia mwẹ stretch mark. Okpia, ọ mwẹ stretch mark, talk less of okhuo ma nẹ, ne ọ mu ọmọ, do mu ọmọ ye koko, wẹ do expand. Egbe ya rhan. Cause wẹ ma emwi ne ọ khin, cause u khian yẹn, u khian te emwi ne ọ khin, u ma emwi ne stretch mark khin. Ọ gha te uwẹ biẹ ne u khian rẹn ne stretch mark khin. Ẹghẹ ne imẹ ma na biẹ, mẹ ma miẹn okhuo ne ọ mwẹ good station than me, but uwa i biẹ ne egbe ya rhan. So vbene u ya si eve ye okhuo na gbe, eve ọ khian la wẹ egbe ye mwẹ, egba gbọdẹ gbe ọkhọ. Vbene u dey frustrate na, asọn wa rre TikTok, avan wa rre TikTok, ẹ miẹn ẹghẹ ne u ya rre TikTok, vbene u ye na, erha u khian wa rrọọ khian. Vbene ẹvbo mu ẹbọ gbe na. Imagine wẹ ima ni rre ẹvbo ebo ye mu ẹbọ gbe, talk less of ima ni rre Nigeria. Imagine your life. Vbene u wa khian vbene u khian khian Iyore. Egba gbọdẹ gbe ọkhọ Iyore. Iyo ne iran fian video na ne iran send to Iyore. Egba gbọdẹ ọkhọ. Ẹbọ ya ne ima ya ga ya fẹ, Osanobua ne ima ga ya fẹ, fẹ ọ khian fi iyeke gbe Iyore. Vbene u ya gbe okhuo na ladian, u na do rhie ya da. U na wẹ ne agbọn vbe do gba okhuo na, agbọn khian gba wẹ Iyore. Agbọn gba wẹ nẹ, and emwi ọ khian vbe gba wẹ Iyore. Egba gbọdẹ ọkhọ. Asa khian gha ji ru Iyore. Asa khian gha ji ru, asa khian gha ji. Wa la wo, wa khama mẹ wẹ i, wa gha tie ẹbọ nẹ, ẹbọ khian gha te ne Iyore, ija ma khian gha ja ne Iyore. Erriọ nọ. A khian gha je ne Iyore. Egba gbọdẹ ọkhọ. Egba gbọdẹ ọkhọ. Wa ya wẹ sẹ hin. Wa. Ọba ni Iyore na, ọmọ ne ọ ya screenshot, ọmọ ne ọ ya take a picture a woman ni, ne ọ send ẹre gie Iyore, wẹ, ku wẹ ke Iyore, wa yan ẹbọ na o. Wa yan ẹbọ na, ẹbọ na khian de ye uwa wa. Ugbe. Okhuo ni ma mwẹ emwi ne ọ ru uwa ẹre. Ọ gha wẹ emwi ọghẹ. Do you understand? Emwi ọghẹ na ru, u na bu ẹre a khian. Ọ ma fi ẹghi kebe, ọ ma fi ẹghi kebe. Ọkọ wa fi ẹghi kebe, gie fi ẹghẹ. Ẹ i kebe Iyore fi ẹghẹ, ne Iyore nọ na tu wu. Nọ na tu wu. Ọ vbe kebe gie fi ẹghẹ, ọdafẹn ẹre complain a. Ọdafẹn ẹre ma complain. Emwi ne ọ ru ni khin, do you understand? It's entertainment. A te movie ọsiwan. Ọsiwan na gbe yi Iyore, wẹ a rrie otọ Ẹdo na nu, wẹ a fi ikebe. Iran ma zin emwi ye ọvbọ ẹre. Iran ma zin sẹ ye ọvbọ ẹre ne ọ wia ni, wẹ wẹ ne sẹkẹsẹkẹ ni, ne u tu wu. Oghian ọba Iyore. Oghian ọba. Oghian ọba. Oghian ọba. Oghian ọba. Ghẹ ba gha gbe Iyore ne oghian ọba. Ghẹ ba gha gbe Iyore o. Iyore. Iyore ne ọ ye ọmọ zẹ. Wa ru vbakha vbakha vbe unu, u gha de fian mwa. Ogun ọba gha gbuẹ, ogun a gbuẹ, ọ gha gbe gbedugbenu ye. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi ya wẹ ke, uwa ke ye uwa ya khuo vbe owa. Uhunmwu ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ya ni vbe agbọn, ni vbe owa kevbe ni vbe isi. Ivbi Ẹdo ya ni vbe ẹrinmwi. Uhunmwu enikaro ya gbegbegbe, uhunmwu ẹbọ ọkpa yan ya fẹfẹfẹ, eya gha gbuẹ, iran gbe vbe ogbe, iran gbe vbe avan. Iyore wa sẹ uhunmwu o. Iyore usẹ jọ na ne ọ ta wa wa. A ye vbe wẹ Iyore. Ogun ọba gha gbuẹ vbe ogbe, ọ gha gbuẹ vbe avan. Vbene a ta vbe ọ khian gha ye. Ẹbọ ya ni vbe do mu gbe ne ọ gha sẹ nuẹn, ọ gha sẹ nuẹn sẹ ne iwẹ uwu wa. Akhua, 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 yọ. Igbe. Imagine. Hello, user. Hello, user. Imagine. Oghian ọba. Oghian ọba, emwa ye ya lele iran vbe ọse. Wa ya lele Iyore vbe ọse. Iyore ne ovbi Igbo gbe vbe live vbe Facebook. Ovbi Igbo na gbe Iyore live on Facebook. Ovbi Igbo na gbuẹ. Avbe puppies wẹ ya na viẹ. Iran na do de bed de ya nuẹn. Iyore, ekhue muẹn. Ekhue a muẹn, u ghi a mu avbe iye ima, ọ avbe ikhuo Ẹdo, because jealousy ma, wẹ u rhie otọ Ẹdo ni, eke ne emwi ne ma, emwi ne ma, ọ ru o da evba, but u succeed, because a send wẹ zẹ nẹ, u sẹtin ye evba, e Ghana kpa, u sẹtin sẹ. Ọ si ẹnẹ, wẹ wẹ, avbe ivie ni ne u mu ye egbe, egbe ni ne u mu ni, ewan rhunmwu ruẹ ni ọkpa, ọ khian na ti muẹn, wẹ te a rhie otọ Ẹdo, ne u ya mu egbe vberriọ. So, ọ ya mu egbe. De nẹ, Iyore ghi fail nẹ, Iyore ghi tẹ, ọ tẹ nẹ, Ẹdo wẹ de ne ọmwa ọ tẹ, ebo tie failure. Ọ si ẹnẹ ne u ru avbe iye ima, ibiba, ivbi Ẹdo ni ima ya hio, ọ si ẹnẹ ne u ru iran na mu wẹ. Jealousy nọ Iyore. E jealousy, okhuo ni ma mwẹ emwi ne ọ ru ẹre. Ẹgbinna, okhuo ni gbe ka gbe ido. Ọ ma ye vbe uwẹ, u khin kha, uwẹ te u ne u ya go viral, agbọn ya ho ne ọ go viral vbene uwẹ ye a. E viral ne ọ ma ma ne u go, ne ọghe ne u na tẹ, ne u ya mu egbe uẹ ye ẹmwẹ. Agbọn ya ho ne ọ popular, vbe a ya ru. E popular ne ọ ma ma ne u popular, e popular na na tẹ mwẹ wẹ a tua sẹ fua vbe iyeke. Ne ekhue mu, wẹ ne ọ yan ne uwẹ ma small small boys vbe France. I ye de nuẹn, ne I na rre owa ne ọ ya kalọ kherhe kherhe, ya na ya gbuẹ. Erriọ nọ. Erriọ nọ, my sister. Awa nọ vbe do, ni ya nọ wa re bla, ọ yan ne uwẹ mẹ ya. Obi Iyore, ẹ, baba ni nọ su hu nọ wi Iyore last song. Ọni ọ wi Iyore, ọni Iyore wa, ọ wa, camera down wa nọ, daily basis, uwa ya gbe o. Iyore okpọn ba gha gbuẹ, ku uwẹ kevbe ni lele wẹ khian, uwa ya su hu. Nọkpa wẹ your godmother ghi yẹn. Your godmother ghi yẹn. Ibe emwi ne ọ ma ma ẹsẹ tro. Ovbi udan, oghian ọba. Dekine okhuo na mu ẹbẹ vbe Ẹdo. Dekine okhuo na mu ẹbẹ vbe Ẹdo. Iyore ọ suẹn. A wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre, yọ suẹn. Yọ suẹn. U ma miẹn ne okhuo ni ya ta, vbene ọ ya tu ima ban, ọ wi te uwa tọ, uwa kpẹ. Iyore wa, ọ i wa suẹn nẹ, ọ i wa, ẹmwẹ mwẹ i wa la Iyore egbe. Wa miẹn vbe social media na sẹ o, iran khian wa tu egbe, ọ tọpọ ẹ, ọ tọpọ ẹ. He ya wa ho hua. Ọ tọpọ ẹ, ọ tọpọ ẹ, ọ tọpọ ẹ. Ọkhamwẹ, ẹ bẹrẹ miẹn gha vbe legbe, a vbe tu ẹmwẹ vbiọ ni ya ọkhamwẹ. Ọkhamwẹ ọba tọpọ ẹ, ọkhamwẹ ọba dọmọ. Small boys ni rre TikTok a gualọ okhuo ne ọ yu ẹre ne iran. Ọkpa vbe asọn vbe ẹdẹ ọkpa, ọ de 12, ọ wẹ, iran na wẹ, wa vbe ya ru Iyore, ọ wẹ, ẹ camera dan yẹn gualọ khian. Ne ọ yu ẹre ne iran gualọ khian. Enene boy, ọ disgrace egbe ẹghẹ ya. Ọ vbe yọ ghe easy boy vbe ẹghẹ ni ya te, e don cold. Ọ wẹ iran gualọ camera dan. Ọ wẹ Iyore iran na ya mu. Ọ wẹ ke Iyore te ye ya yan unu isan ne iran. Okay. Stella, wa gu ima guan. Stella Egbe. Eje dọmọ ye ọ, wa ba fọ, wa I greet you. I greet you, my sister. Bokhian. Oyo. Gu ima guan. Video na, because ọghe woman ni, imẹ do ya kpẹre. Emianmwẹ, ovbi ẹre wẹ irẹn khuọnmwi. I listen to the voice, ke wo ni go maybe ya guan ye matter na. Ovbi ẹre wẹ te irẹn khuọnmwi before stretch mark na do ladian. And wa vbe ghi khuo eso ne ọ vbe biẹ nẹ, stretch mark ọre so ẹko. Okhuo na i suẹn biẹ nẹ, stretch mark must to ladian. Ọ na vbe a gẹ, maybe ọmwa ne ọ mwẹ obu kpọlọ mwẹ. Ọ mwẹ ke ne uwa vbe sẹ, ne eji wẹ a vbe sẹ, stretch mark na ọ vbe do ladian. Iyore, Iyore, I ma emwi ne problem ọghẹ really. A woman ni ọ need a deliverance. Ẹ deliverance ọkpa ọ need ne do sẹrriọ ohiẹn, because ne ọ ghi gberriẹ na, emwi hia ọ khọkhọ gbe ukpẹ yi, because wa gbe ye ne ọ khian gie uwẹ unu. E frustration mẹ tie ọ ghi rẹn na re, because ọ ma i miẹn topic mu rre, u miẹn, ọ gualọ aro ọkpa ne ọ mu topic ọghẹ ladian, dọmwa ne ọ wẹ ọgba ni vbe agbọn na re, ne ọ fo na rrọọ. Ikpian business na, ehia ikuọ. Emwa bi uke, emwa bi arhuaro, emwa bi odin. Okpia ye vbe rri iran ye owa, okhuo ye vbe họn mwẹ iran. A ma iwu wẹ ne ọ ma he la agbọn fo, wa gie arhuaro. U gheghe ke emwa na kpa nia, u ya fi ikpẹdẹ ọmwa ne ọ tota ghe, ovbi ẹre nia, ọ wẹ program ọghẹ. Right from time, ọkpẹ ni ghi rẹn okhuo ni vbe drama. Right from time, ọkpẹ ni ya okhuo ni vbe drama, ẹkan ẹkan mwa. Ọ ma he fi ikpẹdẹ anybody dẹ, eke na na wẹ cultural dance, ivbi Igbo wẹ cultural dance, iran fi ghi kebe. Ivbi Hausa wẹ cultural dance, iran fi ghi kebe. Different, different type of cultural dance, iran fi ghi kebe. Ẹmwẹ ne fi ghi kebe, emwi ne ọ rhie joy ne dadọghẹ, emwi ne ọ vbe rhie evbare ne dadọghẹ vbe ẹdẹ a gbe, ẹ iran ru, ne ivbi ẹre ma ya ra. Abi ne iran ya ru eduẹki ne ọ ma khẹke ne iran do, Iyore, emwi ọkpa nian ne iran na nuẹn, isẹ ne ovbi ọvbi ẹbọ ne u rhia ne ẹbọ ne u tẹkọn iran ya na nuẹn, a wẹ gbe. Ugbe! A wẹ sinmwi ọ igbe, isẹ ne ovbi ọvbi ọ gha sinmwi Iyore, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Igbe. A wẹ igbe, a wẹ igbe. Vbe te isẹ ne ovbi ọvbi. Wa vbe Iyore, wa khian wẹ ne ọ kpolo ugho. Wa khian wẹ egbe agbọn yọ, egbe ọkiri na dẹ wẹ a wa. Ọlọghọ ma wa ko, kọlọghọ ma. Vbe te isẹ ne ovbi ọvbi, ọ ghi ye wa. Wa khian rhumọ yi, wa ku ke, wa ke ti papa de yeti. Ugbe. Wa ku kẹkẹ vbe rhumọ Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, because that one is getting too much. It's getting too much. Ẹdo wẹ travel is a part of education. Wa ya ni, emwa ni bu ni rre ẹvbo na, erere, wa ye mwẹ erere. Most of you guys, avbe iran ni ya tota ye platform ọghẹ, Iyore a tọ kpẹ, avbe tie okhuo wa tọ kpẹ, a de te uwa dọzua. De te uwa ho, uwa ho bẹkun, avbe tie okhuo wa tọ kpẹ ya. Eni ni vbe ya tu wẹ wa tọ kpẹ ni vbe tota ye platform wẹ mẹ blame, mẹ ma blame wẹ. Ọkhọ khian khọ ju ọnọ ni Iyore. Vbene u ya rhie ozan ne okhuo na, vbene u ya rhie ozan na, ozan ne okhuo na, ikhuo ya wẹ rhie, ọ wẹ rhie ozan gie. Okhuo ne ọ ghi biẹ nẹ, ne ọ ghi mu ọmọ for 9 months, ne ọ ghi biẹ nẹ, ọ wẹ tie ẹbọ na. Ah, Iyore, ọlọghọ ma wu ẹ. U gha vbiẹ uhi ore. Gẹ life wẹ ni, u ro kuoghọ, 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 wẹ ghi khuo ni ru wẹ. U ro kuoghọ, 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 because ẹbọ na tie nu, ọ họn yu ẹgbe na. Ẹbọ wa họn yu ẹgbe na. Ikpia utọ mwẹ Iyore. U ru ẹwaẹn. Ru ẹwaẹn nu wẹ. Ẹ miẹn anybody ne gu ẹ fi ukpẹ gie, ọ mwẹ emwi ne uwẹ ya khẹ ye kia. Wa ya sẹ owo ne u na wẹ ne ọ khurhu nuẹn Iyore. Wẹ problem wẹ vbe social media na, wẹ ọkpa rre emwa na. Eh? Very nasty human being. Lack of own training, ọ worry wẹ Iyore, eh? Lack of, dẹgbe ya wu nu rrie agbọn. A ma koko ẹ at all, a ma koko ẹ. A ma koko ẹ. 'Cause a problem, emwi ne u okhuo, ne u okhuo na, ọ gele ta mwẹ vbe I ghi miẹn video na. I was so painful. Iye ọmọ mẹ khin. I do wa gbe, I do wa tease okhuo ni hua mẹ a. Vbene I ma emwi ne ọ ya dere, I ma emwi ne ọ miẹn. Ẹghẹ ne iye a ya koko ẹre, ọ gbele ivbi ẹre nene ikue ya khian. Ọ ye unu lẹ gboloki ivbi ẹre ya fo vbe nene ẹvbo ẹghẹ ne ẹvbo kere. Ne ọ sẹ uhunmwu vbe agbọn ovbi ogiavi. Ovbi Igbo gbu ẹzọ abakumufua, e store wẹ iran wẹ iran na ho wẹ vbe ẹghẹ ni, abi u mianmian, e store ne u mu vbe ẹghẹ ni, u na ru ebi ẹpalọ, iran wẹ iran na ho uwa vbe evba ni. Ẹ, iran na ya gbe kia yọ ore. Erriọ, erriọ titi kha. Wẹ ne koko biri, koko biri dudu vaga mu rhia nẹ, u wẹ ne iran ghi ru okpia ghi ru okhuo. Uwẹ na pra, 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 pra. Okhuo ne ọ biẹ ẹdẹ guan, okhuo ne ọ yẹn egbe biẹ nẹ. Ah, Iyore udin. Okhuo ne ọ wọ ọghẹ khian. Iyore, okhuo baba na miẹn wẹ, vbọ si wẹ nẹ, wẹ ma deghẹ ivbi Igbo ne ọ fi ẹghẹ onisan. Egbe wọ. Wẹ ma deghẹ ivbi Igbo ne ọ fi ẹre ikebe, ọ si wẹ ne a si iran ladian, baba na miẹn wẹ ivbi Ẹdo, ẹ wẹ do a si ladian, ẹ, oghi ọba. For what? Exactly, baba na miẹn wẹ ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ẹ, Iyore do a si kpẹgie. Emwi ne ọ gbe uwẹ sikẹ wẹ nẹ, ẹ vbe unu ẹ vbe rhuọ, emwi ne ọ khian gbe uwẹ sikẹ wẹ nẹ. To God who made me. Oghi ọba. Emwi ne ọ gbe sikẹ ọre nẹ. Irẹn vbe miẹn ne ọ sẹrriọ irẹn, ẹ miẹn. Ẹ miẹn vbe asọn, ẹ miẹn vbe avan, ẹ miẹn vbe avan. Ẹ miẹn. Irẹn ọghe mwẹ, mẹ ka ladian ni, a na ni do a tie ẹbọ, but emwi na, emwi Iyore, wa ya bẹghe nẹ, ẹ ka wa bọ wẹ. Ẹ Iyore a tie, ẹ Iyore. Ẹsọ a tie, ẹsọ ẹ ni Ẹdo. Ẹsọ a tie. Ẹsọ ẹ nọ miẹn, ọ ka fi mo. Ọ ka vbe dressing. Ọ ka vbe dressing. Wa da vbe Onepa girls owa. Ọ na vbe restaurant. Ma vbe ma leke na khian. Ọ yẹn wẹ Guinness sẹ mẹ. Ọni wẹ wa mẹ ni. Iran wẹ ghi si Morocco, ole Morocco. Ọ si Morocco vbe, ọ si Morocco vbe na si. Idiot wẹ wa miẹn ni, idiot. Epa ko khian ukala ẹkua epa. Idiot wẹ wa miẹn ni, idiot ẹ ọmọ ẹ wa nọ. Right from oho mẹ na wa rẹn ẹsigie. Ma vbe boyfriend ẹ, ma mu ẹre yi ku. Erriọ wa ho owa. Mẹ ọ khama wẹ, true to God. Mẹ ọ rẹn sẹ owa. Irẹn ra rẹn yẹ, iran ma mwẹ owa, iran rẹn te owa. Iran na rẹn te owa, wa egedege ọkpa vbe ọpa. You understand? Erriọ wa do ẹre. Oghẹ nọ gboghẹ sẹ vbọ, nọ ghẹ sẹ vbọ ẹrọ. Ma do wa mi chana die Maleke. Ma na rrie restaurant sẹ ọghẹ. Ẹghẹ ne ọ vbe da kẹ nene restaurant. Okay, ma sẹ restaurant sẹ ọghẹ. A do viọ Guinness ladian. Irẹn sirri ma gbele Guinness ye rre, ọ gbigban ye, ọ gbigban mu mẹ obọ. So, ọnii ọmwa agbọn. So, emwi ne ọ ghi ta, wẹ ma da emwi ne irẹn ye na. Erriọ te ka ya. Emwi vbe ma gba nian. Ọ ma gba ye, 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 ye. Guan na, I jọ vbe ye, ye muẹn. Ẹmwẹ ọnrẹn sẹ owa. Mẹ ka mu uwa. Ọ vbe muẹn, iran wẹ muẹn, ọ wa zẹ ye uwẹ. Emwi a ya fi Morocco yan ẹn. Iya. Ya vbe na akpo, akwa wa kpo ya gbada yan mwẹ nọkhua tin ye otọ. A na mwẹ wẹ te irẹn fi imọto. A wẹ vbe nian na, wẹ vbe nian na rre. Ga beg you. He's a junkie, a junkie, no, he's a junkie. Irẹn mwẹ ne mẹ ghẹ fa rẹn wa. Ọ na irẹn mwẹ ne ghẹ fa rẹn wa. Ẹ o, gie pa guan, wa gie pa guan, wa gie mute. Because wẹ ka fi mẹ video. Because wẹ ma ghi mẹ wẹ sẹ owa. Ma Iyore ọrọsọ okpikan. Ọ ghi, ma ghi koro kun nẹ, ma ghi rhie wọn vbe ikpogi nẹ rhie ma nẹ. Iyore lẹ fua. Ọ rhie vbe tan. Ọ na ya rhie owẹ tu keke driver kpa. Vbe ọpa. Ọ rẹn emwi ne I ta na. Mẹ nọ a ka te ọguan na. Ọ na rrie evba. Ene boyfriend a ma yo, erha wa vbe khiọ, ọ bo nọ. Ma na wẹ, but emission nọ, ma na vbe, ma na mu machine, oya, ma na gualọ a rrie evba ni. Ma i sẹ evba ni, Osanobua wẹ, ọ ru mẹ sẹ wẹ, ma ma miẹn the guy, ọ te collect. Ọ like musician gbe ne uwa miẹn ni. And ma na do mu iku ọkpa vbe etẹdi, ẹ ma yan nene iku, ọ sitọ yan nene iku, ma na wẹ ne ima ya ba kẹ ẹre. Ma ma ghi rẹn dee. Mẹ wa ghe, mẹ ma rẹn vbene Amayosọn ya dẹghẹ hẹ. Amayosọn na wa mu ebezi fua, ọ na wa zẹkhu. Na zẹkhu la wẹki. Vbe na te. Ya na do da yi. A na do siẹ. A na gha rinmwian. Wẹ a ru na re. Wẹ na da tọkọlọ kun na banbanna. Vbene uwa miẹn ọnii, erriọ wa do ẹre khian vbe ẹre. Emwi ne ọ ta wa ya yi. Eba, ne u ya ghe a source of water ne ọ rhie ladian, ọ ya boli iran egbe. Eba, da mwẹ ọ egbe ba. Ne u ya ghe ne ọ ya deceive iran, ne iran na deceive egbe iran la emwi. Ọ ya boli iran egbe. Ọ do a tie ẹbọ ne emwa ni vbe ọsẹ ọkpika, ayen vbe ọsẹ ọkpika. Ẹzẹ yọ, vbe a ye, vbe a ye. Ọ do a fi ukpẹ gie iran ne ọ gbe ọdọ ọsẹ ọkpika, a na gbe iyore ne ọ wegbe, a na gbe ẹre, ne iye nọ ma, a na khian uwẹ yan ghi eke. Ọ wẹ irẹn wa, ọ wẹ irẹn wa. But I khian sẹtin tie ẹbọ nẹ o, because, ẹhẹn. Zẹ vbe ọvbokhan ni. Epa ọsọkpikan ni a gbe, ọkhian okhian ọba nẹ, ọsọkpikan ni ọkhian wa gbe irẹn. Epa nọ, irẹn i sẹtin, irẹn i sẹtin wẹ emwi rhọkpa, ifuẹn bun nọ nẹ. Ifuẹn bun nọ nẹ. Ọsọkpikan ẹbẹ do nọ, ọsọkpikan ni a gbe irẹn. So, ẹ na vbe kua so, ẹ kua gbe ọkpa, ma na rhie azi vbe ẹse gẹyọn ya de pa mi gi ma. Ovbi ọkhan kherhe. Ẹghẹ ne imẹ ma ya mwẹ, mẹ a wa vbe la line nọ ghẹ, na rhie 70 euro nẹ, ne ọ ya mu okhuo mẹ. Okhuo ma miẹn 70 euro. Ẹghẹ ne imẹ, ọmọ ọkpa do ya ka miẹn osa. Ẹghẹ ne wẹ ya rhie 70 euro nẹ na, wẹ ma ẹghẹ okhian oghian ọba nẹ vbe ẹghẹ ni, wẹ ya gu ya rhie 70 euro nẹ. Mẹ ma rẹn, mẹ ma rẹn. Ọmọ ne mẹ gha gie ọgbọ ye ta. Erriọ wa gu ẹre khian, true to God, mudia ni tẹ mwẹ ma wẹ ẹse kankankan. Ọmọ ne mẹ gha viọ obọ ye ta, Ẹsosa. Nẹ nene ex-boyfriend ẹghẹ, Amayo Sunny. Ọnii na wa dẹ, ọ na do guọghọ nene boy Jita wa. A na, irẹn ghi rhie eso ghẹ sẹ ọe. Ọ wẹ wẹ imẹ guọghọ Jita wa o, ọ na wa mu oghe ya mwẹ uhunmwu. Oghe ọghọ ta khian, ah. Ọ na wa mu oghe ya mwẹ uhunmwu. And erha ọnii nian, ọ na use one blue bell. Ọnii ọ do tama imẹ wẹ, ọmwa ne ọ wẹ kha na, wẹ ma rẹn, I na wẹ ma rẹn, ọ yan do gie ẹre ma mẹ. Ẹyẹn nọ, I na wẹ kha be. Owa ne iran gha ye ọghe dede ọkpa, vbe ọkpẹn water body, ọkpẹn owa Lucky Omogiade. Evba ni mẹ na vbe a mwẹ stand body. Ọ ho uwa ọmwa agbọn, wa hi nẹ vbene ọ khẹke. Ni nọ gha ye, irẹn do ta wẹ dede, emwi rre ya gu dede bẹghe. Owa dede ni dia gha ye ọta ni. Dede ne ọ ma sẹtin, irẹn ma sẹtin a sẹ owa sef. Epa, epa, ọghe ne ugbẹn na ya vbe igho nẹ ne ọ ya mu okhuo ni, a zọ ni vbọ. Vbe ọ ya sunu ẹ, ọ na wa vbiẹ wẹ igho, oyagbọn ye. Ọ wa rriọ mwẹ igho for nothing. Osanobua vbe wẹ ọ ma vbe mu okhuo, ọ ghi ọba ẹghẹ ne mẹ do ya khama ẹn wẹ, because mẹ na ya wẹ video ye uhunmwu. I na khama ẹn wẹ, Iyore, go and work. I na mu one umbrella kpa, one white amẹrọ. Ẹsosa nọ do khama mẹ wẹ, epa, ọre emwi na na yan ghe Spain. Ọ wẹ epa, wẹ ma mwẹ ọnọ guan na. Na wẹ ima rẹn o. Ọ na do sẹ ni, irẹn nọ. Iyore ne ima ya kolo kun na. Epa, iran wẹ 70 euro ne uwẹ rhie nẹ ne ọ ma ya mu okhuo nu, ọ sẹ na mu ohu. Erriọ iran gbe vbe comment section. Ọ ni 70 euro, ọni gbe imẹ obọ gbe imẹ wẹ a. Wẹ ne mẹ ba ghe ne mẹ bi wẹ na. Epa, gui, iran ma ghi jere ghe 419. Epa, oghian ọba nọ, ọni ọ wa di mẹ vbe oghian ọba, oghian ọba nẹ, oghian ọba kpa, oghian o, ole Morocco, ologogoro. Ekakai, ẹghẹ ni, vbe ọ da ladian vbe ẹghẹ ni, ọ wa mu igho, ọ sẹ emwi ye uwu igho, ọ wẹ iran na wa bẹrẹ, ẹdẹdẹ amẹ kakai, ọ wa bilo wọn. Kakai, ole kakai. Iye, mẹ ọta mu wa ni ya. Ọmọ ne ọdafẹn ẹwu ọ na giẹ, burial. So, Iyore, matchmaking irẹn miẹn avbe ikpia ni igho, mẹ wẹ free nọ. Free, ọ na wẹ ne I wẹ a rrie account irẹn vbe Nigeria. Na wẹ a rrie account vbe Nigeria. Ẹ winna ni mẹ ye, but ọ te ye mu okhuo mẹ o, but I ma ghi need ẹre, a wa ẹvbo bi. Epa, wa gui o, wa ni gualọ okhuo, nene okhuo ni vbe zẹ uwa ni gualọ ikpia. Na ma sister. Rhunmwuda, because odẹ vbe odẹ vbo nọ. Mẹ ma rẹn ovbi ọkhan vbe nian na. Ovbi ọkhan. Wa gha tie, wa gha tie ẹbọ nẹ, wa gha tie ẹsọhẹ ba ẹre. Ne ọ ya rẹn wẹ ọmwa nọ rẹn. Ọ wa vbe obi, wa vbe obi, ọ ghi wa delicate. Iyore na mu okhuo ne ọmwa. Ọmwa ni, okhuo ni Iyore mu ne ọmwa. Ẹ ọ kpẹ ya. Ọ fọ vbe egbe. Ẹ fọ vbe egbe, oghian ọba. Ọ kpẹ ya ya. Ẹ bu, ẹ bu khin. Epa la wowo, emwi ne ọ i khin. Eni vbe ka ka mu wa na. Epa la wowo ẹgbe. Epa da, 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 epa. 70 man wẹ khin. Ne uwẹ dede ya vbe igho ye obọ ne igho wẹ la zaghe ne ọ la obọ ẹre nẹ. Wa ya, a ya ru emwi yọ. Wa ya rọnmwẹ egbe. Ugbẹn ne Osa gu wẹ khian oghian ọba. Ọ na wẹ ne I rhie ya ka tiẹn vbe Nigeria. Uwẹ a ya le erhunmwu yọ. Uwẹ ne enikaro, uwẹ ne enikaro ya bọ. Iran si ẹkun nẹ. Wẹ worry. Uwẹ ne enikaro ya bọ. Uwẹ igho ni da mwẹ pa. Uwẹ igho ni ne uwẹ vbe ya zaghe ni, igho ni ọ khian gbe Iyore dide emwi. Wẹ ya, wẹ igho ni a mu ẹbọ gbe. Wẹ vbe ya, u vbe rọnmwẹ egbe. Iyore, u ya fọ rọnmwẹ egbe. Irẹn erha ke wu, erha ke wu, irẹn yẹyẹ ke wu. Mẹ ọkpa rẹn, mẹ ọkpa rẹn secret ọghẹ, erriọ do khian. E Nigeria ke sẹ ke 419 na. E Nigeria ọ ke wa suẹn emwi na. Because of him, iran na te wẹ ne iran ye police arrest mwẹ. I na lẹ fua vbe ẹsigie. I na rrie owa erha mwẹ gie. Vbe akpakpava. Vbe ikpema. I na ya rre ye evba. Mẹ ma erha ye, iran ye police gualọ mwẹ khian. Vbe a i ru hẹ, I na gbe fua. Giẹgiẹ na rrie. Awẹ vbe wa vbe dua, awẹ vbe huẹ, awẹ vbe huẹ vbe ẹghẹ ni. Ewe, ẹ ọmwa agbọn. Ọ si na sẹ na lọghọ na sẹ. Ẹ ọmọ wa rẹn sẹ owa kakabọ, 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 kakabọ. Ma wẹ rrie evbare nẹ. Erriọ wa do ẹre khian. Ma kiku rre vbenian, ma mu ẹre yi ku. Ma mu ẹre yi ku, ma mu ẹre yi ku. Izekula. Ọ like Izekula gbe. Ne agbọn ma ma ni. Erriọ wa do ẹre khian. Ọ si ẹre ne ọ wa miẹn musician nian. Ọ ye, ọ wẹ, okay, come and play for us. Yẹn mu okhuo nẹ o. Yẹn mu okhuo nẹ o. Ni tama uwa story ọkpa. Epa Dare, ni tama uwa story ọkpa. Ọmọ, ọvbokhan okpia ọkpa ne ọ rre France. Dare ọ baba. Ọmọ ọvbokhan okpia ọkpa ne ọ rre France, ọvbokhan okpia ne iran na tie OZ. Iyore na gualọ eke OZ, gualọ OZ, OZ, first OZ. Ọnii vbiẹ ne igbava, vbiẹ ne ukpa, ọnii ghe uwu ewi, ọnii na lẹ. Ẹ ọ Iyore ya khian oghian vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ si ẹzọ. Ọ ghi like eke musician. Vbene a wa ye guan na, a wẹ te First OZ, wẹ ma, a ma rẹn eni ọvbokhan ni nian. Ovbi ọkhan na te wa kpe gogogogo, ne ọ wa dọyọ puẹn. Uhe dan ne ọ ya ru. A wẹ vbene a wa guan na, a wẹ shishishi vba ni. A wẹ vbene a wa guan na, wa gu wa guan na vbe Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. A wẹ First OZ, a wẹ te aye sẹ vbe ẹbọ khian, aye ya fọ ọmọ khian. Vbe uho oghian ọba, uho Iyore ne ọ wia ne ọ fi ekia yi. Rhunmwuda Iyore wa ru vbe igbafa, ọ wa ru vbe egbe, Iyore wẹ te ọ must wẹ fo. Ọnii na wẹ irẹn ghi ru, irẹn sẹtin ru ne ọ wia. Ru ne ọ go, ru ne emwi ọmọ rre. Iyore na wa deba First OZ, e First OZ, Iyore na wa mu eni na dia wẹ emwi ọ wẹ, a tie ẹre Shetro. Iyore na wẹ ye, e First OZ, na wa vbe First OZ vbe obọ, iran na ya khian ghi ibiẹka ikhuo ni ya fẹfẹfẹ. Ẹghẹ ne ọ yi ya gban ne ọvbokhan ni ghe, ne ọvbokhan na ghe First OZ. Ọnii na wa wa wa. Ọ wẹ irẹn mwẹ una mu egbe khuọ, ọ vbe na lẹ, ọ vbe tọn. Ẹ Iyore na wa wa wa, wẹ te ọ kpọnmwẹ fo. Ọnii na wẹ irẹn ghi ku. Irẹn wa ne ekia, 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 ekia ne ọ bọlọkan. Uhe ne emwi ọmọ rre, uhe ne emwi ọmọ rre, uhe vbe wia. Ẹ wa ye, ọ ghi vbene uwa ta na, ẹmwata wa nọ, ẹ ye eke musician ku, eke musician. Ọ wa miẹn eke musician fi. Irẹn ghi mẹ ne imẹ ghẹ nọ khian ladian ni la oghogho. Irẹn mwẹ ne ọ bi mẹ, ọ call mwẹ. Ọ wẹ ne I la oghogho, khian ke ye faith ne ọ mama. Irẹn call mwẹ ne I la oghogho, ne I ghẹ ye irẹn ye unu. I ya gha ya vbe ye unu khian. I ya gha ta khian. Wa gha tie ẹre ba ẹre, wa gha tie eni Ẹdo ẹre ba ẹre. Wa gha tie eni Ẹdo ẹre ba ẹre. Uwa record ẹre. Ọmọ nọ rẹn. Wa record ẹre, u sẹ de ya ladian. Mọ ka mu uwa. Ẹwobi nọ, ẹwobi, ole Morocco. Erha vbe ru vbọ. Erha na wa Erha wẹ, Iyore ne evba o. Iyore ne evba vbe kia lele. Ologogoro. Emwi Iyore ni wu Iyore, Iyore na say, ah, baba, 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 Iyore ne oghian ọba. Otu ni ẹ la, Iyore ne ọ dọdọ kutan. Ọ gia na vbe na hin ria. Uwẹ ne ọ ye saka, ọ la, uwẹ ne ọ wia. Ọ gia vbe na vbe la hin ria. Ne ọ do a te va nọ vbe television. Iyore a ta kpẹre, Iyore a ta kpẹre. Wa ya wa ma, avbe girls ni tie, tie, iran nẹ wan. Ọmọ rre vbe gbe otọ ni, mi jo ya tọ kpẹre. Ọmọ ma la iran gbe vbe agbọn. Uwọ rria. Iran ya mu rre gbe otọ, iran ni ghẹ. Ọ gba le. Iran ni tie ọtọpu, ọtọpu. Ẹsọ hẹ. Ẹsọ atọ. Ini ẹ tie bọ nẹ because. Ẹvbo ebo fi eni nẹ. Agbọn fi eni vbe ẹvbo ebo. Agbọn fi iran vbene rẹ fi emiẹke. Agbọn wa fi eni. Ọ vbene rẹ emwi ẹre a fi. Wẹ avbe eni a vẹ lẹ, but ọ de nẹ nia. Ọ de nẹ, ọ de nẹ. Avbe emwa na gbọn. Ọ de nẹ, ọ de rhie otọ nẹ. Imẹ ọnii a wẹ ovbi igbo ne ọ vbe sẹ rae, a wẹ egbe vbe ya lele. 70, 70 whatever ban. Uwa ma ru emwi rhọkpa, u ke wa vbe rhie igho rrie wẹ. Ovbi igbo, igho ovbi igbo vbe fo nẹ, because ọghe obọ ni vbọ, ọghe obọ nọkpa. Agualogo. Ọghe obọ nọkpa ya si ẹre. Igho rinmwian vbe social media, Ijani de ti go ya emi vbe rre ya go, avbe ọzuọ ni ma. Yẹn ya, yẹn Ijani ne si. Dami ọ, dami ọ ye, Sister Stella. Vbene Iyore, vbene Iyore miẹn igho sẹ gha vbe ọzuọ ni ne ọ gha mu igho nẹ, vbene ọ miẹn igho sẹ dami ọ. A họn wẹ after 40 years vbe ẹvbo ebo, eban ye donate ne Iyore ne ọ ya daga debe. Ọwọ wẹ ebe, yẹn mwẹ estate vbe Eko. Na la. Ama na estate khian ma. Na estate bulo ara ọlẹ. Isa ẹwẹ. Abolẹ. Iye, isa ẹwẹ abolẹ. Ẹzẹ yọ, estate bulo ara ọlẹ. Wẹ ma dẹ vbene ọ ghi ye na. Gbalọ koko yo. Stop being a beggar. Stop being a beggar with TikTok. Iyore ya winna, go and work. Wẹ nọ. Ani mẹ khama ẹ, wa ma miẹn video mẹ. Ọna do a tama mwẹ wẹ, i, epa na yẹn kere wa rẹn o, ọ na do mu iran, egboko vbene irẹn vbe ye, ọ na mu. Ya ya o. Ọ ghi gha mwẹ WhatsApp number gẹ. No, imẹ vbe ya o. No. Egbe wo ladian vbe kẹdẹ iran. Ikpia ya ni, ọkpa ni mẹ a tama uwa. Wa na ye platform Iyore since wa, avbe oghian ọba. Wa wẹ te uwa sunu wu. Iyore a mu okhuo ne uwa, wa wa record iran. Mẹ ma ka rẹn o, wa wa record iran he. Wa submit to social media. Mẹ ma ka rẹn, mẹ ma ka rẹn. Mẹ koko ọvbokhan na. Wa wa ghẹ na, true to God, every time ya tama uwa. Mẹ koko ẹre esigie. Epa uwa koko ẹre mudia, do wẹ deba emwa ne ọ koko ẹre. Ẹhẹn, ẹyẹ. Nigeria wẹ. Nigeria wẹ stage ya biẹ ẹvbo ebo. Nigeria wẹ ya biẹ ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo wa ye Italy mẹ ye. But Italy, network, Italy, 24 hours light, ẹvbo ebo nọ, Europe nọ. Agbọn ya miẹn evba mu ẹbọ gbe Iyore, de ye ne uwẹ la ẹvbo ebo. No, Nigeria mẹ na rẹn, Nigeria mẹ na wa rẹn, ma gha mu ẹre yi ku. Wẹ rẹn vbe Nigeria, wẹ ma na rẹn gha mu ẹbọ gbe Iyore. Ẹ o, davbe, a ma mu ẹbọ gbe vbe Nigeria na. Davbe ọ, davbe ọ, davbe ọ, epa, wẹ ke wẹ na fuck up. Wẹ khian ta wẹ, okay, ya sẹ ọghe Nigeria ni a, epa wẹ davbe ọ, epa calm down, davbe ọ. Epa wẹ khian ta wẹ, ọghe Nigeria ni a, ẹ wẹ vbe Nigeria ni a, ma mu ẹbọ gbe. Wẹ khian ta wẹ vbe Italy, wẹ ma gha mu ẹbọ gbe Iyore, wẹ na ya lele ẹvbo ọse, wẹ na ya rhie igho. No, no, mẹ ma, mẹ ma ma na tie Iyore. Mudia, my sister, mudia, mẹ ma ma na tie Iyore o. Ẹdẹ ọkpa ghi rre, mẹ wa ye, mẹ tobọ imẹ ne diọn mwa, mẹ wa vbe tie Iyore a tọ kpẹre o, Iyore a tọ kpẹre o. Ẹdẹ ọkpa ghi rre, mẹ do ghe ebo ẹkpa wa ladian, mẹ na khama iran wẹ, Epa, wẹ ne ovbi Ẹdo, wẹ ne ọ ya to kua. Mudia, mudia. True to God. Epa, wa yin sẹ sha, wa yin sẹ. Ah, wa rush ẹre. Ememba ghe wẹ ka wa khin. Epa, ina, mudia na, ebe ya ya de wa gie ma guan. Sister Ivie, wẹ khian gbe gbe, u khian gbe. Ma, Ivie ni Ivie wẹ mudia na. Ivie, gie pa explain, gie pa explain, wa gie pa explain. Wa gie explain. Oya, talk everything. Ẹmwẹ na kha miẹn wẹ, emwi sha mi hin o. Iwẹ amwẹ somebody vbe si ye. Erriọ Ẹsosa wa ya ladian, obọ ẹkpa na tie Ẹsosa, ọ rre emwi na na ghe Spain. Ọ na wẹ epa, ah, epa o, ọ wẹ imẹ ma rẹn ọnọgua na, na wẹ ima rẹn, a wẹ na ẹsọ hẹ. Ne ọ gha rrie ẹghọta vbe ọdẹ ne ọ gha lele ama yo, ima gha mu ye iku. Iya, evba ni mẹ na wa shock. Ah, ọkhan nọ na wa miẹn na. Ọmọ ne imẹ gha viọ obọ ye Ejita, ọ te emwi na, story na mẹ. Evba ni mẹ na do, wa nọ. Ejita ẹmwẹ ọguọghọ ẹre wa. Ex boyfriend ọguọghọ Ejita wa. Then, ẹsọhẹ na do mu imọ, uhunmwu imọ ọguọghọ Ejita wa. Erha ọnii nian, ọ vbe a ye ize wan Brubert imoto. Iran na ye police gualọ mwẹ khian. I na lẹ fua vbe uwu ima vbe ẹsigie, I na rrie ne ọ rra akpakpa eva vbe odọ. Then, orhiọn ma ye sẹ mwẹ otọ, I ke gbe fi village man. Before iran ke ya, iran ke settle the matter. Ọmwa dan wa wa miẹn ni, ọmwa dan toi. Erriọ I ya rẹn o, erriọ imẹ ya rẹn ghi rẹn nọ, mẹ ma te rẹn ghi rẹn nọ. Epa gui, wẹ rẹn wẹ oko ma te rẹn ghi rẹn nọ, ọnii a ta na, I ma te ka rẹn. Epa, mudia nẹ na wẹ danmwẹ imẹ, calm down, epa. U ma te rẹn ghi rẹn nọ, which is very understood. I wẹ u ma rẹn ghi rẹn nọ. But, vbe uwẹ i vbe la ẹvbo ebo nẹ, ne uwẹ na vbe gbe emwi igho gie ne ọ mu okhuo ne uwẹ vbe ta sẹ vbene uwu na ya ta wẹ Iyore a talk ọfian wu. Vbe platform, wẹ a ta uwẹ ma miẹn video na ya mu ẹbọ gbe Iyore vbe, how many years ago, ma na? Iya. My sister, te I na rhie igho nẹ, ne ọ ya mu okhuo mẹ, mẹ ọ ma mu ẹbọ gbe. But then, ẹbọ ni lele irẹn khian nẹ, ẹbọ ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, ẹbọ ghi mẹ ne ọ rrọọ lele irẹn khian. Uwẹ ghẹ te ẹghẹ oghian ọba nọ nia, but wẹ ma ẹghẹ oghian ọba nọ. Mẹ ẹghẹ oghian ọba nọ. But uwẹ ya tie ọtọ fian wu. Ọmwa na mu ẹbọ gbe, vbe ọ khian ya mu okhuo nuẹn, vbe ọ, okhuo ma miẹn na. Igho ma miẹn, okhuo ma miẹn. Epọtu ma miẹn, uwọnmwẹ rre epọtu. Vbene ọ ma ta ẹbọ, epa uwẹ wa fuck up, ọmwa ne uwẹ gha mu ẹbọ gbe, uwẹ na ya, okay, mẹ wa khian ya yọ egbe na. Ihọn ọghe mwẹ o. Ya dọkhọkhọ ne u ya mwẹ gbe o, mẹ ne ya te nene mwẹ, because wa ẹ wẹ iran mu ẹbọ gbe ọmwa, Ẹdo mu ẹbọ gbe oghian ọba, ne ya rhie igho ye obọ, ne ọ ya mu, do okhuo ne ọ khian i mu nuẹn, de te ọ gele mu okhuo nuẹn, de te ọ gele mu okhuo nuẹn. Iye, wẹ ma miẹn video mẹ, wẹ ma miẹn video mẹ yin fian. Wẹ ma miẹn video mẹ yin fian. Avbe emwa ne ọ do a wẹ testimony vbe eke ne ọ ye, e snake vbe la yan, ọ ladian vbe uwu iran. Can you imagine? Iyore oghian ọba, uwẹ ne ọ wia, uwẹ ne ọ ye sẹkẹsẹkẹ. O, wa gbe ọmwa agbọn. Ọmwa ma mu uwẹ rhirhi ma gbe kuọ wẹ. Ọmwa ne ọ tota ghẹ. Ọmwa ne ovbi igbo miẹn igho, miẹn emwi ya, miẹn imoto. Ghe, ovbi igbo, Iyore, ovbi igbo story wẹ, story wẹ, a na push ẹ fua. Iyore, e story wẹ ye sẹkẹsẹkẹ. Ọ khẹke ne ikhuo ya mu la wa. Ena ni ni Iyore wọ gele wa da mwẹ, I ma ladian mwẹ a na dẹ. Iyore la wa. Eno wa ru ni ọ wa da mwẹ. Sẹkẹsẹkẹ vbe internet. Wẹ, ọmwa gha guan ugbẹn so, wa gie ọmwa guan, ọmwa guan. And I no like am. If you get pa guan, get pa guan. Ene okpia na tama ni, ọ gba vbe uwa. Wẹ irẹn na ya ta wẹ ọ tọ fian wu. Ọna, a ghi ọba na ka vbe a khin. A follow a ghẹ nọ. Eme ba ghẹ ka nọ ma. Eme ba ghẹ ka nọ. Nonsense, ka duẹ, wa ma gu mwẹ viọ ọba ne okpia ni ba. Eno khian. Eni ka o, eni ka o zọ fe ye ye gbe. Wu na ya tama okhuo ọ tọ fian wu vbe platform ọghẹ. Eni ka o ma zọ fe ye gbe. Avbe eni ka o zọ fe ye gbe. Ọ ma ghẹ platform rẹ, baba na de platform mẹ nọ, epa, ya gbuọ bi ivie kpọ. Eno sẹ ni mẹ ma na gue di ma guan, eni ka o zọ fe ye. Princess mẹ na wu wẹ. Eri ma o ne eni ka o, emwa ya ni follow Iyore. Emwa ya ni follow Iyore. Eri eni ka o khian zọ fe ye ya gbe. Epa ni to gha, wẹ irẹn mẹ ghi iran mu ẹbọ gbe. Ọe, ọe, uwẹ ọ gualọ, ọ gha gualọ uwẹ. Avbe ikhuo ni rre evba ashawo iran ya khin na ashawo. Avbe ashawo ye evba. Ọe, uwẹ ọ gha gualọ. Wa gu okhuo ni wa guan ni ha vberriọ, ne okhuo ne ọ tota ghẹ, ọ ma tie wẹ, ọ ma ru wẹ mwẹ, ọ ma mwẹ emwi ne ọ rhie wẹ, okhuo ne ọ wọ ghẹ khian. Okhuo ni, Stanley, okhuo ni agbọn ma sa gbin Iyore. Let me, the thing pain me. The thing pain me. Agbọn ma sa gbin Iyore, 100%. Before. Wa miẹn vbe, ne uwa miẹn wẹ ya blog ni nọ na platform ọghẹ. Usun ọnrẹn pa ne ba gha nọ. 17 year old ẹ ya fọ kẹ ọ bi eke do ẹghẹ oghian ọba nọ. Yeah, 17 year old ni ọ dẹ. Ọni eva ni na do ẹghẹ oghian ọba nọ. Ẹghẹ ne ọ ya tie ọtọ puẹ, ọtọ puẹ. Ọ ma ye vbe. Wẹ wa die platform mẹ, do tell me ni unu. Uhe wa titi vbe Iyore. Osanobua si mi wẹ sha ghe, ugbẹn vbe ya Iyore, Iyore platform wẹ ashawo wa ya wa khin vbe evba. Gia, gia. Ashawo, avbe ikhuo ne ọ dẹ. Iran kie, miẹn rhọkpa kie camera. Mẹ ya ghe so, mẹ ya ghe status so, vbe a ghi iran ya ye vuẹvuẹ. Ẹu, mẹ mu ja. Okhuo ne Iyore tizi na, emwa ni tota ye platform Iyore ya sẹ 3 o'clock vbe asọn. Okhuo ni ma sẹ iran ya. U gha miẹn iran, wa ya ghe picture iran. Avbe dede ne ọ la vbe ebo 1995, 1992. Avbe dede ni la vbe ebo 1992, ọ rre platform Iyore. Ọ gu evba, da vbe khu emu, wa ti jori ata, ya ya ta ta e. Ẹu. Wa eso zuwa gbe vbọ, eh? Ikhuo ni vbe ohua, avbe okpia ladian obọ do tọ ẹbọ wẹ, ọdọ, ọdọ, puopuo. Ọ puopuo. Osanobua, avbe ibe ne ọ ma ma, avbe ọzuọ. Avbe emwa ne ohanmwẹ gbe ọ ye evba ni, wẹ ne ọ do donate ne irẹn. Avbe ọzuọ ne u ma kọn. Iyore, Iyore ne ọ mu okhuo ne uwa, ne ọ mu ọdọ ne uwa, yẹn mwẹ. Iran guan, wẹ a gha wa gbẹn iran, ma ya ọviẹviẹ viẹ iran. Na wẹ ne wa vbe guan, anybody ne ọ rhirhi ladian ukhu na wa guan. La wa gi ma vbe mute ne ma vbe guan, vbe do vbe nu zọmọ, wa ko yọ. Wa la wo wo na la. Esther vbe ne ọ vbe toto Esther Jennifer, wa guan. Ọ mute ne u guan ye. A ta sin. A wẹ ne uwa mute, a gba mu ovbi. Follow a ghẹ wa khin. A ta sin. A rre evbare, Jennifer. Jennifer. Jennifer, Pretty. Hello. Ẹhẹn, gu ima guan. Hello, mama, wa dede gui, FYP te tota ya danmwehọ, I ma ghe ne obọ mwẹ ya de kan ne I ya ladian ukhu. Wa la. Ọ wa ma ka mu ẹbọ gbe Iyore. Mu ẹbọ gbe Iyore. Mama, mẹ vbe igho nọkpa, mẹ vbe na bubọ ya tie ẹbọ ne ọ ma rẹn vberriọ. Emẹba sọgọ wẹ khin, ọ ma wẹ a khian, emẹba ọgọ wẹ. Wẹ a khian, u bẹghe ẹre, vbene enikaro ya sẹ ọvẹn ye uwa egbe. Pretty, Pretty, ọ wẹ irẹn rre FYP, irẹn ma ẹghẹ ne irẹn ya dela ọ. Iran nọ ya tama Iyore, iran ni tama Iyore ọ a tọ kpẹre nọ. Ọ wẹ irẹn ma ẹghẹ ne irẹn ya de yọ, wa ye ogie rhie mwẹ, wa la wo wo, irẹn ti gie. A wẹ irẹn ma ẹghẹ ne irẹn ya de yọ. Jennifer, Jennifer, ne uwẹ nọ guan ba. Mama, wa gui, imẹ ẹghẹ ne I ya la ọ. Jennifer, mẹ ghi ghe, mẹ te tie uwa vbe iye mwẹ. Mẹ ghi tie uwa vbe iye mwẹ, wa ghẹ ọkpa vbe usun iran na khin. Ẹ gui ye. Mama, ọkpa vbe usun, imẹ ẹghẹ ne I ya la ọ, I ki winna dee. Sister Ivie, good afternoon. Good afternoon, iye mwẹ ne iye, baba. Iye mẹ ba. Kọye. Wa wa mu ogun gbe Iyore, anybody ne ọ wa ye ogun, ogun wa mu gbe mwa, ogun. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, uwu do rhie ne ọ gbe kan di ọ khian gbe. Ugbe! Ọ wẹ irẹn wa. Isẹ. Ọ fi ọmọ isọkpa gualọ emianmwẹ ne ọ yọ ẹre. Ugbe! Ka wo ka biẹ si o. Iyore mẹ vbiẹ nọ da de, Iyore na la ye, ọ na la ye, ọ la rre vbe 2 o'clock vbe asọn, 8:47 ovbi ẹre Iyore mẹ. Iyore wa mwẹ mwẹ gbe khian ẹvbo France ne u ye ni o. Imoto ni u ni, caterpillar khian na guọghọ wẹ guọghọ imoto ni ne u nu. Ugbe. Wa, Iyore a mwẹ mwẹ gbe khian ẹvbo ni. Ọ wẹ wa, a mwẹ ogun gha khian. Ọ wẹ irẹn wa ghi Iyore. Ẹbọ na ya vbe fẹ nẹ, na mu gbe, na kene ne do mu gbe. Ọ khian sọ egbe o. Ọ wẹ irẹn wa. Na ni ya keke, ẹbọ ni ya keke te na, ọ zọ fẹ Iyore gbe na. Wa ma understand. Ẹbọ ni ọ affect ẹ na. Ẹbọ ni ya da tie vbe do, ọ si ọ fẹ Iyore gbe na. Iyore kene ivbi, ọ ghi ivbi Ẹdo a na de nọ, ọ na de Iyore gualọ. Ne ọ na sun wu vbe agbọn gua, ọ fi obọ ye ukpokpan gualọ emianmwẹ ne ọ yọ ẹre. Ọ kugbe yọ khẹrẹ, ọ fi obọ ye uwu erriẹ lalọ. Agan ne ọ khian evbare, ne ọ khian vbe khian evbare, avbe emwi bun ne Iyore gbọvo emwa yi, ọmọ ẹrọ, ikhuo ẹrọ, owa ẹrọ, Iyore vbe ọ ghi mwẹ. Mẹ ma vbe miẹn ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo ne winna. Iyore ya winna, u lua vbe agbọn ke emwa ni rhie igho nuẹn ku uwẹ, wa ya wa sun wu. Iran wẹ iran wa. Iyore a wu nia, nene ga ni a donate nẹ. Avbe member ghẹ ne oghian ọba nia, a fi iran wu. Iran wẹ ne iran rhie aga vbe bed vbe ukhu. Maybe Iyore, u gha miẹn aga yan lọ vbiẹ yi. U gha la profile yan, u miẹn emwa gbọn vba. E ya ho hua. U miẹn efeti ne ọ rre evba ni ne ọ hua vbe agbọn, ọ wa je sweater vbe summer, ọ je sweater vbe winter. Ẹmwẹ vbe ọkpa nọ ni efeti ne ọ ya ma. Wẹ a miẹn efeti, efeti a khian vbe train station. Ọ mwẹ mwẹ efeti khin. Hey, Osanobua. Ọ ma, ọ mwẹ ka reserve. Nini a wa ye gbigbe agia ne efeti nọ rran. I ma rẹn, ma dọ ye gbigbe. Iran wa ye gbigbe agia. Iran wa gbigbe agia wa gbe khian. Ọ viẹ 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 nọ. Ọ ma, ene ni gbe agia Iyore vbe gbe. Iyore ye Chateau Rouge. Iyore ye Chateau Rouge. Emwa ni rre Paris, wa ma mẹ te miẹn Iyore na, ne wa bun nọ, obọ bun nọ, wẹ viọ rre. Iran wẹ Iyore wa ye gbigbe agia. Iran wẹ wa ye. Wa ma mẹ te gualọ ne operation, ọ ghi Iyore na, ne wa bun nọ, wẹ viọ, viọ obọ gbigbe agia. Iyore ye gbigbe agia, Iyore ye gbigbe agia. Ọ post ebo vbe, dẹdẹ ne ọ post ebo vbe ma, ọ post ebo, avbe ebo ni gbe, ọ wa ye ya gbigbe agia, ashawo. Ya gha mu Iyore ni hin. Ashawo. Ya ashawo agbọn ashawo emwi. Iyore te vbe ne ọ do ye okhuo na, ne ọ do vbe ya rhie igho la. Ọmwa ne winna. Vbe ọ ya rhie evbare, of course now. Even Iyore, wa ma understand the logic Iyore. Iyore te wẹ vbene wa vbe mu ladian na, wẹ ọ mẹ ọ ta vbe owiẹ na, ọ wẹ rere nọ khuo, iran rhie iyobọ nuẹn, iran ya rhie uhunmwu nuẹn, iran ya wẹ nene emwi nuẹn vbe eko na, wẹ Iyore 419, Iyore oji nọ. Ọ ya miẹn igho, okhuo ni gha miẹn igho. Okhuo ni gha miẹn igho, ẹ. Enọ ọ ba vbe a vbe social media na. Wẹ ne okhuo ni miẹn igho. Igho khian ọba. Igho khian ọba. Juliet, ọmọ na wa tie wẹ Juliet. Ọ wẹ iran vbe iyobọ nuẹn, ka nọ ẹn nẹ, de oghian ọba nọ. Emẹba ghi yo vbe oghian ọba compliment nọ. Ọ gha bi Iyore, Madam Juliet, ẹ rrie. Ọ gha rrie irẹn mudia nia. I ma blame iran, emwa ni la platform Iyore mẹ blame. Because I can't see myself going to that platform ya gha ta wẹ Iyore gha de osun wu. Eh? God forbid. God forbid. Ọdọ fian wu. Ọdọ fian wu, ọdọ sun wu. Ọ wẹ irẹn wa. Iyore, e di prẹprẹ nọ rre agbọn nọ rre emwi ne obi Iyore ya ye. Obi Iyore ya ye. Ọmwa ne vbiẹ vbe asọn. E depression nọ rre agbọn nọ rre emwi, ọ kpokpẹ. E depression nọ rre agbọn nọ rre emwi, obi Iyore ya ye. 3 o'clock, ọ rre live. 3 o'clock vbe asọn. 3 o'clock vbe asọn, ya rre live. Wa gualọ. Na vbe yọ rre na sọn vbe 2 o'clock na ya yọ. Ọ ye rre vba. Ma rhie mwẹ, I na wẹ ne wa vbe la live. Iyore na rre live vbe 2 o'clock. Ọ wa vbe rre, I wa vbe rre iwinna vbe owiẹ na, I na wẹ, I rre break, I na wẹ ne I vbe la TikTok. Iyore na, Iyore na rre live vbe 8:47. 8:47, ẹkhọkhọ ya vuọn unu, Iyore gba ya la live. And ẹ vbiẹ o, ẹ vbiẹ vbiẹ vbe uwẹ nene la live. Ediẹn do vbiẹ vbiẹ, ediẹn do gie Iyore vbiẹ. Eya ne ọ si ẹre na vbiẹ, ọ gha vbiẹ mu ẹnẹ wẹ kan kan nẹ si Morocco nẹ. Okhuo gba nẹ rere, nẹ rere ke gba na. Members ọghẹ wa bu vbe comment section, iran wa ghi ma, iran ya wa bu. Wa fian gie, wa fian gie. Iran wa bu. Ẹbọ ne do tie ni Iyore de. Wa do wan wan yu wa hu. Wa send request wa di odukhun. Na do wa be wa wa bi yu wa. Wa di odukhun. Wa de. Send your request. I will accept it immediately. Wa di odukhun. Na do wa be wa wa bi yu wa. Ọma, ni reserve comment ni, ẹbọ a ye rọ nian ye mu gbe Iyore. Mummy, iran wẹ ivie ni ivie, ya ye ladu khun ni do mu gbe. Mẹ ro wa, ya drive so wa in 1 hour time. Ya so wa 2 o'clock. Wa, no, yan odukhun, wa yan odukhun na do a ya sẹ nẹ. A wa ya sẹ ne oghian ọba. A wa ya sẹ ne oghian ọba, a le.